Selamat datang kembali di channel RT539. Di sesi ini saya akan mencoba memberikan penjelasan mengenai ada satu gadget kecil yang bentuknya kabel data atau kabel charger. Ini kalau dari kemasannya tertulis high speed data dan charger cable, support fast cable. Ya, lagi-lagi ini produk China ya, dengan harga yang tidak terlalu mahal. Ini kalau kita buka packagingnya, di sini ada kabel, model kabel biasa ya, kabel data biasa. Dan ini yang di tangan saya ini adalah yang model micro USB untuk Android. Di pasaran sih sebetulnya memang ada juga yang langsung untuk iPhone yang bentuk ujungnya lightning. Tapi kalau agan-agan mau tetap pengen menggunakan untuk iPhone dengan perangkat ini, bisa ditambah dengan konverter dari micro USB ke port iPhone, dan itu banyak di marketplace, banyak harganya 2000-an sampai 5000-an. Karena yang jenis seperti ini yang untuk iPhone langsung agak rada susah di pasaran. Oke, di dalam paket ini juga ada disertakan panduan. Ya, panduan selembar kecil dalam bahasa Cina dan di baliknya ada dalam bahasa Inggris. Kalau dibaca panduan ini, alat ini tentu selain berfungsi sebagai charger, sebagai kabel data, juga berfungsi sebagai alat sadap suara. Alat sadap suara dan bisa tracking posisi. Untuk fungsi yang pertama sebagai alat sadap suara, sering muncul pertanyaan. Orang sering bertanya-tanya dalam jangkauan berapa. Ini sebetulnya tidak ada jangkauan, tidak ada batasan jangkauan. Selama SIM card atau GSM yang terpasang di alat ini tentu perlu SIM card ya, SIM card yang dipastikan sudah ada pulsa. Selama SIM card yang terpasang di alat ini nanti kita akan pasang ya, atau kita akan tunjukkan pemasangannya, ada pulsanya, ada signalnya, kita bisa sadap dari manapun tanpa ada batasan jaraknya. Caranya hanya dengan mengirim SMS atau kita telepon langsung nomor yang terpasang di alat ini. Fungsi yang kedua adalah untuk request posisi. Request posisi di sini juga ada perintahnya. Kita tinggal kirim SMS dan kita akan dapat balasan dalam bentuk SMS pula, yang kalau kita masukkan ke Google Maps kita akan ketahui posisi dari alat ini. Alat ini akan berfungsi jika terhubung dengan sumber power. Ya, sumber powernya ya misalnya power bank atau ya adaptor gitu ya, atau PC atau laptop, karena dia tidak punya internal baterai. Oh, satu lagi guys, untuk fungsi kedua tadi untuk tracking posisi, kami udah coba alat ini. Memang alat ini kurang akurat, tidak seperti halnya real GPS yang mengandalkan signal satelit ya. Karena kalau yang ini, alat ini dia hanya mengandalkan LBS position.
LBS position adalah local base system, tergantung kekuatan signal dari provider yang kita pasang di alat ini. Misalnya saat ini saya untuk mempersingkat waktu, ini di dalamnya sudah ada, saya sudah masukkan SIM cardnya. Sebelumnya saya sudah masukkan, ini kita butuh micro SIM. Micro SIM bagian yang terpotong masuk duluan. Yang penting kita yakinkan bahwa, kita pastikan bahwa di sini sudah ada pulsa. Tergantung kekuatan signal dari Telkomsel ini. Kalau kita dekat BTS, misalnya posisi saat ini alat ini dekat BTS, dia akan jauh lebih akurat. Oke, sekarang kita akan coba. Ini kita hubungkan dengan sumber arus. Ya, kita akan coba untuk charging sesuatu. Ya, mestinya ini berfungsi dengan baik. Atau kita skip aja ini. Kita asumsikan dia bisa nge-charge. Sekarang kita akan coba untuk fungsi sadap suara. Untuk fungsi sadap suara, ya. Oke, sekarang kita coba ya. Untuk fungsi pertama, fungsi sadap suara, caranya bisa dengan kita telepon langsung. Nomor yang terpasang di kabel data GPS ini. Jika ada nada sambung, oke, tersambung. Nah, ini udah tersambung. Yes, tes. Ini saya ketok-ketok di dekat alatnya. Kedengaran di handphone kita. Oke, atau cara lain, ini saya matikan. Cara lain kita bisa kirim SMS. Kalau yang tadi tentu pulsa yang terpakai adalah pulsa dari handphone kita. Kalau kita mau unit GPS-nya yang nelpon kita, sehingga kita bisa menyadap suaranya, ini kita harus kirim SMS dengan perintah 1111. Perintah 111. Ini kita tunggu balasannya ya. Oke. Message receive. Ini kita tunggu, mestinya tidak lama kemudian handphone kita akan ditelepon dari unit GPS-nya. Nah, ini udah keluar. Ini kalau kita angkat, halo, tes. Ini kedengaran cukup jelas ya, clear suaranya ya. Oke, selanjutnya untuk mematikan fungsi ini perintah 111. Perintah 11, kalau kita tidak matikan, ini sebentar-sebentar nanti akan sebentar-sebentar handphone kita akan ditelepon oleh alat ini. Untuk mematikan fungsi tadi, kita gunakan perintah reset. Voice monitoringnya dengan 0004 kali. Jadi kalau perintah 111 adalah perintah untuk sadap suara, di mana unit GPS-nya nelpon ke handphone kita, dan perintah 0004 kali untuk mereset fungsinya itu. Oke, ini kelihatan voice monitoring cancelled successfully. Selanjutnya fungsi yang kedua adalah fungsi tracking posisi. Perintahnya adalah kita kirim SMS ya, perintahnya DW ya. DW, kita kirim SMS ke nomor yang terpasang di unit ini.
Kita tunggu balasannya, memang agak lama. Tunggu beberapa detik. Ya, masih kita menunggu responnya. Cukup lama guys. Ini yang di atas tadi udah sempat ya. Yang di atas tadi ini nih udah sempat perintah itu saya jalankan dengan fungsi DW. Kirim SMS DW dan langsung ada balasannya. Ya, mestinya ini akan keluar balasan yang sama. Dan di sini kelihatan ada status baterainya 95%. Ada lokasi Jalan Dahlia Indah. Ini ya, kalau kita anggap ini balasannya, mestinya akan keluar balasan yang sama. Ini kita browse, kita ke Chrome ya. Kelihatannya Google Maps nggak ada di sini. Oh, oke, ada. Nah ini. Ini kelihatan posisinya. Oh, oke, ini kelihatannya SMS-nya tadi baru dibalas. Coba kita lihat. Oh, belum ya. Ini balasan SMS yang tadi. Mestinya anggap aja sama aja ya. Kita menunggu balasan. Ini kelihatan posisinya. Kalau kita pencet direction, ya, kita mengarah ke situ seolah-olah kita mau jalan ke situ. Ini 650 meter jaraknya, penyimpangannya dari posisi handphone atau posisi kita saat ini dengan posisi yang ditunjukkan oleh alat itu. Tapi kalau kita tarik garis lurus dari point to point, ini kurang lebih penyimpangannya sekitar 400 meter. Ya, itu yang dijelaskan tadi, memang akurasi dari alat ini hanya mengandalkan LBS, di mana ada tower atau ada transceiver base system dari provider yang kita pakai, dia akan lebih akurat. Ya, itulah guys. Jadi alat ini hanya berfungsi sebagai sadap suara dan tracking posisi, tapi tidak terlalu akurat. Jangan berharap terlalu jauh sebagaimana GPS yang menggunakan signal satelit. Oke, sekian. Nanti kita ketemu lagi dalam sesi yang lain.